sia mamindahan ko. Lah jaleh si Nur ko. Di rumah dak di siko, padahal bateh tu di siko. Ko ndak ninyo dipadian si Nur ko doh. Nan den ni pagunjiang-gunjiang lah taruih. Apo nan sakik ati ka den? Den jalang ka rumahnyo kini ko juo. Olak, Cek Dul. Alhamdulillah, cangkeh lah godang. Semoga capek babuah yo. Deh, ko harus dirambah saketek ko. Deh, capek godang yo sadonyo. Lah, kok tambah ketek jo raso? Murah jongkok sikonyo. Ko pasti pindah dek si Rahma lek ko. Harusnyo dek siko dulu, batehnyo iko ko ha. Oh, Rahma lah ha. Ko bateh digeser-gesernyo, jolek iko ah, pohon godang ko nak sejolek iko ah, ndak tahu dek. Oh, selabek ko deh rame-rame bajua tu. Hah? Rancak cari cukodak deh bawa tu. Di rumah sini. Lai di rumah paja lai tu. Nur! Buka pintu rumah kau! Ndak di rumahnyo ko. Nur! Ih, manga kau ka siko? Manga kau ka siko, kecek kau dari tadi, kecek cari kau lai. Udah rumah urang jo kau. Itu pamateh tanah apo lah, manga kau pindah-pindahan? Lah jaleh pamateh itu tu ado batehnyo batang gadang dek kau. Jadi kau gunjiang-gunjiangan kurang yo. Kredit TV kan urusan kau apo? Kan memang kredit TV kau nyo. Itu urusan, urusan kau lah. Itu kenyataannya. Tang saya pambali motor kredit ado muncul-muncul ka kampung. Woi, itu pohon tu, pohon tu jadi batehnyo ha. Kalau pindahan tu, oi, indak ado doh. Apa indak ado? Iyo, batua ndak sanang kau ka den? Apo nan sanang dek kau, pagunjiang-gunjiangan kurang dek kau. Kau mambali TV urusan kau apo? Iyo, ndak sanang ati kau ka den. Apo nan dek kau tu tanah den kau geser-geser dek kau? Itu tanah bateh tu, pohon tu, kau geser-geser. Ndak ado doh, mato kau kalian. Alah, pai sakik ati tu ka den. Mambali. Tu ndak sanang kau. Kau nan sanang ka den, bukan den nan sanang ka kau. Iyo, sanang dek kau, kau. Apo yang kandak kau lapeh den? Ndak ado, kau ndak ado, ni cakap kau ka den, ah. Kau motor kau samo ka den, ndak ado, ndak ado, ndak ado, kampung doh. Iyo. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Eh, lah, woi. Iyo, ado apo sih, Maipul? Apo-apo, Bang? Masuak, masuak dulu. Ndak apo-apo tu kan. Dari ma apo tadi ko? Dari apo? Dari sawah. Awak ka pulang tadi. Tu ado urang mangadu ka awak tadi. Eh, tu pakai minum dah. Minum, minum ah. Eh, jan minum-minum. Awak mangadu apo, eh? Tadi ko. Apo masalahnyo tu? Eh, masalah-masalah apo lah? Awak kano gan beko lain lo kecek urang. Iyolah. Tu awak ngadu kapado urang lah, tagadu urang dek. Lah. Ndak di sawah, ndak di rumah, itu juo karajo. Yo, sugangak-sugangak juo. Itulah masalah, kalau awak tingga di kampuang ko, yo, acok nah tajadi masalah iko. Iyo, sacopek lah salasai ndak, Tek. Lai ndak cokak-bacokak ka ladiang lo, lai ndak kan? Bisa jadi bisuak baitu. Iyo. Kini lai cokak-cokak muncuang juo lo. Ni sia nan sugangak kini ko, padusi atau laki-laki kini ko? Padusi siapo? Sia tu? Tek Nur jo Tek Rahmah. Eh, si Rahmah tu si Nur tu? Iyo. Inyo yo coknyo basategang tu. Ah, itulah. Ndak masalah. Salasai elok-elok lu. Rumah, pakai-pakai rumah, basasarok. Tapi bacokak tu. Lah poniang lo, ambo dek nyo. Solusinyo batamui nyo baduo dek. Eh, den poniang lo tamuinyo meh. Sakik kapalo den. Bialah. Ni di ma ni? Di polak, Pak, dah. Oh, di polak di ujuang tu. Yo. Eh, iyolah. Kau minum dulu, Pak. Dah minum, ancak awak salasai lah tu dulu. Eh, santai lah, ambo ka situ, ko ado masalah keluarga tu dulu. Ha. Ko ambo pai ka situ. Lah tu deh. Awak pulang lah situ. Ngopi, ngopi. Dah deh. Nah, ndak ado lah situ. Ha. Nah, dah lah. Dah, dah, pai dulu. Yo. Assalamualaikum. Oi, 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 oi. Alah, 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 alah. Alah, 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 alah. Kau. Alah, alah. Yang dulu, Pak. Onyang, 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 onyang. Tolong siko, tolong siko, tolong siko. Alah, alah, alah. Ah, masalah kian tu, tu. Inyo cari pakaro samo dulu, bukan awak. Digeser-geser, oh, dek, eh. Ganti-gantian, ganti-gantian. Kalian dulu sama apa? Boleh tangke, boleh tangke. Jadi pohon tu jadi pembateh. Alah, alah, alah. Boleh, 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 boleh. Eh, masa-masa aja, boleh, oh, oh. Kiro dek TV je. Pisau nyang dak. Urusan den, bukan urusan kau. Pisau nyang dak. Emang iyo kenyataan kan? Lah, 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 lah. Iyo, tu jadi masalah samo awak tadi, Pak. Masalah? Tu pamata tanah diparak, dipindah-pindahan tu ka apo deknyo? Saketek jadi tanah awak tu. Kan bisa diimbau ambo teh. Lah, inyo yang dulu jadi pakaro, bukan awak. Kok kada di, Pak, kok kada di TV awak, inyo yang heboh, digunjiang-gunjiang awak kurang deknyo. Mati tanah tu pohon, pohon. Kau tu panduto, nak dong kayak gitu doh. Lah sakorek tanah dia lah kau tambahin tu kau lah. Kau apa yang indak? Kredit, kredit ni nak. Yo, tanah bisa kau. Stop, stop, stop. Bisa ngecek-ngecek. Inyo dulu, Pak, bukan awak. Inyo dulu tu cari pakara samo awak. Tapi kau tadi yang Iko kan dikuasai ndak? Kau yang mulai tadi dulu ndak? Nah, nah, nah. Saya jorong dulu lah. Cuma di iko panjang dan dia iko. Cari bodi jorong leh. Indak nio dipadian si Nur ko doh. Kok pamateh tanah den, geser-gesernyo, kok penyembuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau urang ditambah, Apa, ah? Apa leh? Dulu. Dulu. Apa yang tadi kau? Hei, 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 hei. Stop, stop, stop. Bau mulai. Jangan, jangan. Dulu, Pak. Jangan. Bantu, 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 bantu. Eh, pohon, pohon tu, eh.